Ẹdo, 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 Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bu owa o, wa bu isi o, wa dẹndẹn rẹ, dadẹvbo, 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 wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota. Dadẹvbo ne dadẹvbo ye, itu uwa hia o, eni wa rẹn, itu eni wa rẹn ikpia, itu eni wa rẹn ikhuo. Ẹdo hia fẹ ne uwa ke ne ọ rre isi. Avbe kpọnmwẹ Osa ye ẹdẹ nẹ na. Ehe, wa gia si koko na do tọ ghẹ do. Ẹhẹn, ne ima vbe do ru emwi, emwi agbọn ne a ya khin yin vbe agbọn na. Ẹhẹn, itu etẹn mwẹ ni ghi rre, ọ rre evba ghẹ Norseman ni de hẹn. Ẹhẹn, ọbota, ọbota vbe ẹko ne uwa ye, ọbokhian ọtẹn mwẹ, wẹ wa ka sẹ emwa na sin. Ẹhẹn, ọbokhian o Godwin Grace. Ẹhẹn, ẹdọn wẹ dọmọ, ọna vbe tuẹ Lamogun, ovbi ẹguae, ovbi ọba, koyọ. Koyọ uyi uwa miẹn o, uyi uwa hia miẹn o, Ẹdo hia, uyi uwa gha miẹn o, ikpia kevbe ikhuo. Osanobua fiangbe ima hia o, ne ọ ma sẹ ọ gha si ima obọ o. Ẹhẹn, avbe ekpọnmwẹ Osa ye ẹdẹ nẹ, wa tie ẹvbo hia rre o, ivbi Ẹdo hia ẹke, da dọghe ẹghẹ a ye, mu oku ne u vbe ya tie ẹvbo ba egbe. Da do da ehọ ne a vbe ta ẹre na. Ẹhẹn, ẹre na, zẹ vbene ima hia rẹn, ọghe ibude, ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogie Ohọnsa, ẹ i ma ru vbe ẹdẹ winna ẹse. Ẹhẹn, wa hia bokhan nọ rre, wa tie ẹvbo ba egbe o, ne iran vbe do deba ima o. Ẹhẹn. I salute everyone. I salute all men and women, both at home in Africa, both at home in Nigeria, and those who are abroad. We thank God for another day. We are here again for Edo Pastoral Counseling Hour, Pastoral Counseling Hour. So we want to learn, want to hear about the things that help us to live good lives. The things that help us to live good lives. And this is going to be given to us by the man of God, Bishop Aghahowa. Gbogbo khian vbe ya o, wa gia rhie erhunmwu gie Osa na do suẹn o. Ẹhẹn. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osa ne Erha mwa ne oghodua, ma kpan ruẹn o, ma vbe rho ruẹ o, ye ẹdẹ nẹ na ọghe ọgbọn ne u rhie ne ima. Uwẹ ẹse, ke ne a ya mu uzọla ọgbọn ẹn a dee, ima la owa o, ima la dian o, obọ ruẹ nọ. Uwẹ ẹse, asunu ghe suẹn, uwẹ ẹse, emwi ne u vbe rhie ne ima lo. Ye egbe evbare ẹdẹ, egbe amẹ na wọn, kevbe egbe erha mwẹ, uwẹ ẹse Osanobua mwa. Ma vbe rre, ma do ru emwi ọghe agbọn, vbene a khian vbe agbọn. Osanobua mwa rhie ẹwaẹn ne ima rhie ẹmwẹ ne ima. Gie ima ru ọghe ẹmwata, ọghe ima nẹ do, ma ma ho na miẹn wẹẹ, a i wa viọ ehia fẹ khian, ọ khian gua. Lahọ wo, ẹgie ọghe do wi. Ẹgie ọghe do wi. Ne ima ru na, ne a vbe ya rhie iyobọ ne ẹvbo mwa ẹre nọ. Emwa eso wa ghẹ wẹ de esa nẹ na khin. Ọ vbe ma dian vbe kha vberriọ, Osanobua rre ẹkete. Sokpan emwa eso vbe rẹn wẹ ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Rhunmwuda emwi ne ima do gha ru ẹmwẹ na, emwa eso rrọọ ne ọ gualọ ẹre ne ọ ma miẹn ọẹn. Ma vbe tae vbene ọ ye, ọmwa ni vbe rhie ba emwi ne ọ rẹnrẹn ne ọ ya yin vbe agbọn. Ọ vbe gha re iyobọ nẹ, iyobọ ughughan ra miẹn, ẹfe ughughan ra miẹn, ne ọ vbe si ima egbe ne ima ru na, ẹ i ma ru na. Osanobua gie agbọn vbe miẹn obọ mwa, otobọ vbe miẹn obọ mwa, ẹ gie ima ga kua, ẹ gie ima winna kua. Ẹdẹ ne ẹ gie gha re ne ọ ma ne ima ru, ẹdẹ hia fẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ekhian ni rre owa, wa hia tota o, na da ehọ. Arhiẹn eha, ẹ ọ ghi rre evba ni. Wa tie ẹvbo ba egbe o, ma vbe na biẹ vbe ẹvbo ne ọ bun mwẹ evba. Ẹhẹn, wa vbe a dẹghe ne ima ru vbe edian. Ẹhẹn, etẹn mwẹ ni ghi rre. Wa eha, wa eva rre evba, ne erha mẹ, wa mu okunu, wa tie ẹvbo ba egbe o. Wa tie ẹvbo ba egbe. Today we are here. It's a time for pastoral counseling. Pastoral counseling hour. All right. Ma rre o, rre ọghe ibude, ibude ọghe Ẹdo, ọ na khin o, ibude ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ibude ọghe Ogie Ohọnsa. Ibude ọghe Ogie Ohọnsa. Ne ọ vbe ya gie odagbọn vbe ma ima, ehia si ima obọ o, isẹ. Ẹdo gha mwa atọn mu o, isẹ. Ẹdo gha mwa la odaro, isẹ. Emwikemwi ne ọ i ke ima egbe ne ọ lọghọ oghi ima, Osanobua ne ọ do biẹ ima dẹrre, isẹ. Ọghe Osa ma ru, ẹ ọ ghi na ba dẹghe mwẹ, ẹ ọ ghi rhiẹnrhiẹn ukpẹ. Emwa ne ọ vbe wẹ emwi ma ru ghi iran ru ne iran dẹghe, Osanobua biẹ iran yan odẹ rre, isẹ. A gha wa họ ọghe Osa ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe. Ẹhẹn. Noah Day, Noah Day. Ẹbokhian o, Noah Day. Ẹhẹn, wa la wa tie iran hia rre o, wa mu okunu wa tie ẹvbo ba egbe. Ẹhẹn, ima bun sẹ. Ẹhẹn. Ẹ na gbẹnnẹ emwi ye otọ, do wẹ ru mu emwi ye otọ, ẹ wa o. Ima ya ru emwi. Ẹhẹn. Okay o. Today we are here to learn. It's not a drill. But you can write something if you want to write. But watch it. Today's topic is diet and nutrition, part 3. Diet and nutrition, part 3. Okay, we have been dealing with this diet and nutrition. Today is the third day, and today is the last day on diet and nutrition. Diet and nutrition. Why are we dealing with it? Why are we talking about diet and nutrition? Somebody has to do something, especially for our people. We are doing it because everybody needs to know about diet and nutrition. We need to know about diet and nutrition. Diet and nutrition is about what we eat and what we drink. What we eat and what we drink, how we should be eating and how we should be drinking. We are not just supposed to eat anything we like. No. We are not supposed to drink anything we find. No. There is a limit to everything. And there's a way you do things that it will be a blessing unto you. And there are some ways you may do certain things that it will not be a blessing unto you. The Bible says that there are ways that seemeth right unto a man, but the end thereof is the way of destruction. So we are giving our pastoral guidance on the issues of life. And the very important issue of life is diet and nutrition, what we eat and what we drink. Many people don't care about what they eat and what they drink. By so, they will be offending themselves and they will be offending God. If you eat just anything you like, anything you find, you will be offending yourself and offending God. Because this body you see is made by God. It's a machine. It's a divine machine. There are certain things that are fit for this body, and there are certain things that are not fit for this body. So we need to be mindful of how we treat this body. This body, it was made by God. And whatever happens to this body, we are accountable unto God. Some of our people don't know what to eat or what to drink. And therefore, they are not at their best, their optimum best. Their bodies are not as strong as it should be. And when they find illness or they are sick, they are really sick and they might die. Only because they didn't do the right thing. What is the right thing? The first right thing is what you eat. What you eat. What you eat and what you drink is the first right thing to do before you go on doing big business. You understand this? So we are taking it upon ourselves to educate our masses, our people. Those who have known, that's all right. We thank God for you because you already know. But those who have not known, allow them to learn. Allow them to hear. It might help somebody. There might be somebody in our family or our street or our quarters or our village or our town or our city who need this information. That is why we are treating it. We are treating all information that we know is important for humankind. If you know anything that we ought to talk about, please send it to us so that we can prepare for it and talk about that thing. What you think people need to hear, something important for them. So that we can be working together. God bless you. In Jesus' name, amen. Diet and nutrition. Today is the last day that we will talk about diet and nutrition. Ukamwẹ, ukamwẹ ọghe na, ukamwẹ ọghe na, ukamwẹ ọghe emwi na guan kan. Emwi na guan kan ọghe na, ọre irri emwi, evbare, evba da ye egbe. Ne ukpogiẹ eha. Irri emwi, evbare, evba da ye egbe. Ne ukpogiẹ eha. Uzọla eha ye na. Ẹ na gba uzọla eha ne ima ke guan kan irri emwi. But irri emwi, irri emwi ọre emwi ya fẹẹrẹ na ghi ye. Evbare kevbe evba da ye egbe. Evbare na ye egbe. Evba da ye egbe ima. Ẹ na okiekie vbọ, ẹ na ikpẹdẹ eha na ke a guan kan rẹn. Vbe a ghi gie uguan kan ẹmwẹ na? Vbe a gie uguan kan ẹmwẹ na? Emwa eso vbe gha ghẹ wẹ, vbe iran ta evbare, ọ wẹ, iran ta evbare na re. Ọ wẹ, de sa nẹ ni khin obọ, ọ vbe yọ ni kha. Ọ mwẹ esa, ọ mwẹ esa nọ khin. Esa nọ khin vbọ wẹ, ẹ i re emwa hia ọre evbare ne ọ khẹke ne ọ gha re. Ẹ i re emwa hia ọre emwi ne ọ khẹke ne ọ gha wọn. Evbare ne ọ khẹke na re, a ma na rriọ ẹre ma. Emwi ne ọ khẹke na wọn, a ma na wọn ẹre vbe ma. Evbare ne ọ ma khọkọ ọmwa na re, a na rriọ ẹre ma ne egbe. Emwi ne ọ ma khẹke ọmwa, ne ma na wọn, ọmwa na wọn ẹre ma ne egbe. Iran si emianmwẹ, iran si ọlọghọmwa. Ọmwa ne rhie evbare esi ne ọ khẹke ne ọ re, emianmwẹ na dekun ẹn, ọ wa lẹlua. Ọ wa lẹlua. Sokpan ọmwa ne ọ rhie evbare esi vbene ọ khẹke, ẹ i wegbe, emianmwẹ na kue dekun ẹn, emianmwẹ ni ya deguọghọ aro dọ. Ẹ sẹtin mu irẹn guẹ. Ọ bẹghe ẹre. Emianmwẹ ni sẹtin mu irẹn guẹ. Ima do ta rre, rhunmwuda vbe emwa eso rrọọ ne ọ ma rẹn. Ne ọ ma rẹn, ọ gha rhie evbare sokpan ẹ i re evbare ne ọ khẹke ne ọ re. Emwa eso vbe gu ẹwaẹn emwi ne ọ khẹke, ne ọ ma khẹke ne ọ wọn. Emwi ni ọ do khian ọlọghọmwa ye oghian egbe. Ma nẹ do, ẹ i ma na guan kan, nẹ do ya rẹn o, nẹ do ya rẹn o. Emwa eso rrọọ ne ọ rẹn na hia fẹẹrẹ nẹ, emwa ne ọ ye sukuru, emwa ne ọ ye ẹvbo ebo, iran rẹn na hia fẹẹrẹ nẹ. Ẹkpita yọ wẹ, ẹdẹ ne esa nẹ emwa khin vbọ, ọ mwẹ esa o. Ọ mwẹ emwi ne a ya kha. Emwa ne ọ ma rẹn, u gi iran ruẹ, u gi iran da họ. Ne Ẹdo ya ma, ne Ẹdo ya ma la odaro. Ẹdo, Ẹdo na werriẹ mwẹ o, wa da họ. Ẹhẹn. Ivbi emwi, evbare, evba da ye egbe. Ẹ na ghi okiekie vbọ. Wa hia bo khian. Avbe etẹn mwa ni vbe rre, wa bo khian o, Eleanor O'Connor, wa bo khian o. Jackson Jazz, wẹ rre, wa bo khian o. Ẹhẹn, ma suẹn nẹ o. Ma ne erhunmwu nẹ ma suẹn nẹ. Ra na wẹ na guan kan ẹre na, na ka vbe guan kan zọ, a nọ gberra nọ, ọ ma he fo, ẹ na khian fo. Diet and nutrition. Evbare, evba da ye egbe. Ẹhẹn. Wa i ghẹ uka ẹmwẹ na, listen and watch this dictum. This word, it's a strong word. Listen. Balanced diet is the source of all nutrients we need. Balanced diet is the source of all nutrients we need. This word is need. It's a typographical error. Need. N-E-E-D. You hear that word? Balanced diet is the source of all the nutrients we need. What we need to build our bodies, what we need to have immunity, what we need to have strong body, what we need to have good life. A balanced diet is the source of all those things. What is a balanced diet? A balanced diet is a diet that is balanced. It has everything that needs to be in our body. When we eat balanced diet, then we are strong. When we eat balanced diet, then we are the best of who we are meant to be. We will be strong. We will be healthy. We will not be sick every now and then. If a sickness comes to attack us, it will be warded off because our bodies have the strength, the immunity, the power to ward off sickness and disease. We are not supposed to be sick. Sometimes we fall ill because we don't have immunity. Our bodies are not strong enough Why our body is not strong? Our bodies are not strong because they don't have the nutrients to give us immunity, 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 oh, immunity. If we don't have immunity, it's simply because we don't eat balanced diet. We don't eat all that we are supposed to eat. We don't drink what we are supposed to drink. Or we eat something that we are not supposed to eat. Or we drink something that we are not supposed to drink. That is why our bodies are weak. Somebody who has immunity from all the sources of food that we need, the person can hardly fall sick. Hardly. A balanced diet is the source of all the nutrients that we need for good bodies. Otherwise, some vitamins, supplements can help us. Otherwise, some vitamins, supplements can help us. Otherwise means if we do not get all the nutrients that we need from a balanced diet, then we need some vitamin supplements to help ourselves. We need some vitamin supplements to help ourselves. If we don't eat the right food, if we don't eat the right quantity of food or quality of food, if we don't drink what we are supposed to drink, then we don't get all the vitamins we need, because these things we get from food, they are called vitamins. They are the ones that build our bodies. If we don't get them, then we need supplements of vitamins. Supplement, we need to get some vitamins from somewhere to take, and then for it to fill our bodies, to make the bodies complete and strong. Hello? Hello? So you hear about vitamin, vitamin, vitamin. There are some shops where they sell vitamin only. And when you go to the doctor, the doctor may be prescribe vitamin for you. When you look at the vitamin, you say, "Ukhunmwu na kia, is this a medicine?" They say, "No, it's vitamin." You say, "Eh, vitamin, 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 vitamin. What would it do?" This will help you to build your body so you will not fall sick. These vitamins will help you to build your body so you will not fall sick. Even if you fall sick, you will get up. You'll be strong. The illness, the disease will not be able to break you or kill you. Vitamins. When the doctor recommends vitamins for you, it means that you need some extra strength. But what you have in your body is not strong enough. What you eat and get from the food you eat is not strong enough. You hear me? When we eat food, we eat eba, we eat yam, we eat plantain, and so on. The thing that come out of those food is what we call vitamin. Oyibos, they call it vitamin. In Nigeria, we call it vitamin. It is the vitamin that comes into our bodies. They can come and join the blood we have in our body. They come and join the bone in our body. They come and join the flesh in our body. They make us strong. It is called vitamin. The food we eat is where this vitamin comes from. When we eat this food, the way God made it, this food will pass through our mouth and they go to our stomach. And the way God did it, He put there what you call enzymes. Those enzymes, they work on this food, whether it's eba o, or plantain o, or we drink water o, or milk o, or garden egg o, or whatever. This enzyme will work on this thing, and they will extract, they will take this vitamin out of the food, and the vitamin will be absorbed into our bodies. As we waka about every day, every hour, the sweat we sweat, And the energy, the power we use, it is from those vitamins we get it. And when we use them and use them, we can become depleted of those vitamins. Then we need to replenish it. We need to add more. That's why our bodies are hungry. And then we want another food again. Yes. When we eat again, the new vitamin will come and join the one that is there already. Then we are strong again. So if we don't eat the right type of food, we don't get the vitamin. If we get the vitamin, then we don't need more vitamin. But if we don't get it from the food we eat, we need supplemental vitamin. That is to say, vitamin that is made by Oyibo or whoever. Then it's sold, they sell it in a medicine store. Then we go and buy it. The doctor tell us to go and buy it. We go and buy it, and then we will be drinking it. Maybe one tablet or two tablets, whatever they say. We'll be drinking it. Just wait one moment. Let me bring a bottle. Yes, I apologize. I apologize. I had to do this. I'm just talking, talking, talking. There are some certain things that I want to bring for you to see. Hello, I want to bring certain things for you to see. So, if you go to the doctor and the doctor look at our blood and they test our blood and they see that we lack certain vitamins, so the doctor may write it for us to go and buy it. I just brought some example. You see am? This is vitamin. This is vitamin D3. See am, the right hand, the D3. It's a kind of vitamin. Okay, here's another one. B12. B12. This is another vitamin. You know? Okay. Then there's another one. B complex. B complex is another vitamin. Okay. There's another one. D3. D3 is another vitamin. And so many people know all this, but we are showing it to some people so they will know that these things are important. These things are important. Okay, this is the Peak milk that we use in Nigeria. Peak milk that we use in Nigeria. It has vitamin. But if you tell some people that you are drinking milk or you want to drink milk, you say they don't even give if I anyway here. Is that food? Is that food? Is milk my food? This milk, you can drink it, but it contains some food, and that food is vitamin. Vitamin. You hear? This is groundnut. The groundnut is not food because it's not eba, because it's not yam, because it's not plantain. You better look at it and say, "Ah, is groundnut food?" It's food o. It's food o, because this groundnut dey get some vitamin wey e no dey for inside yam, e no dey for inside plantain, e no dey for inside eba. You hear so? Ehen, you go think am, you look, combine am and say, "Ah, no be groundnut, groundnut." Groundnut is groundnut, but e get some food o, some vitamin wey dey inside here that will enter your body when you eat it. In those days when I was still at home in Benin, in Nigeria, I used to go to UBTH. Some of my people, they work for UBTH. So when I went there, one day I went there, I saw some of our mothers, our own mothers, our sisters, them, you know, they came to see the doctor. And I went to the place where it's like a doctor's office, but that place is for pregnant women. Pregnant women. Ehen. So they came out of the doctor's office and they were walking together, about three of them. Ehen. So one of them, they were talking. I was listening. Ehen. But they spoke my language. I said, Multivite, Multivite, yeah, you know, Multivite, Multivite, yeah, you know, yeah, Multivite, Multivite, yeah, you know. I didn't talk to her when she said that thing. Multivite, Multivite. That is multivitamin. Multi means the vitamin wey they give to them. They were talking about vitamin that they give to them in the hospital there. It is multi. In other words, you combine many vitamins together. Oyibo combine them together to make one vitamin. See all this one, these are different, different vitamins. So if you combine it together, for Oyibo mix them together, e come be one vitamin. They tell you it's multivitamin. Oyibo dem, they call it multivitamin. And that means many vitamins dey inside one vitamin. So the woman wey say that no be so so Multivite, Multivite dey give person. He said so because he don't know say Multivite, e get many vitamins put together for your good body. As a pregnant woman, you need that Multivite. You need that Multivite. What you get from that Multivite may not be found in the eba you eat. Some may be in that eba, or some may be in that pounded yam, but it will be small, small quantity, not enough. You may eat okra soup. There may be some vitamin in that okra soup, yes, for sure. But it may not be enough for you. So the doctor go write say make you go buy vitamin, Multivite. When you go buy the Multivite, you come and eat the Multivite. Then the Multivite will go and make up the quantity of the vitamin you need for your body. Una see am? Una see am? Edo! The vitamin you go get from this milk, no be him you go get from this groundnut o. They are different, different things. When God made this world, He make am special world o. He made this world special o. God make this world special o. Make una dey hear. It's not the thing that is in water that is in milk. It's not the thing that is in milk that is in alcohol. You hear? All these things are different, different, different. So a person in the chop food doesn't get all the vitamin in it. The doctor will say, "Go and get the supplement," because supplement means make you go there, get, buy vitamin, come join the one that you eat from the food. Then you go complete. Hello, it will be complete. Evbare esi, evbare esi, ẹ a na rhie emwi ne ọ ma ye egbe. Evbare esi, ẹ a na rhie emwi ne ọ ma ye egbe. Ẹdo, Ẹdo ne ẹvbo erha mwẹ, wa da ehọ. Evbare esi a na rhie emwi ne ọ ma ye egbe. Emwi ne ọ ma ni, irẹn ni ebo tie vitamin. Evbare na re ni, ọre ẹba nọ, eyan nọ, ọre ọghẹdẹ nọ, ọre akara nọ, ọre usi nọ. Emwi ughughan, emwi ughughan, emwi ughughan, ọ rre dọmwadẹ ghẹ. Emwi ughughan ne ọ ra la uwu egbe. Emwi ne ọ ra la uwu egbe ughughan nọ. Ne ọ la uwu egbe vbe ọghe isawẹwẹ, ughan nọ. Olughan ne ọ la uwu egbe, ne ọ rre uwu ekọnkhọ, ekọnkhọ, ekọnkhọkhọ. Olughan ne ọ do la uwu egbe, ne ọ ke emiliki rre, ewẹn mila, ewẹn mila. Emwi ne ọ la uwu egbe ne ọ rre ewẹn mila, olughan ne ọ rre iyan, ọghẹdẹ, usi. Eya ọkpa, ọkpa wa rrọọ evba, ọkpa wa rrọọ nẹ, eya wa gba na, ẹ o. A rhie eya kugbe. Wa mu ọkpa ye otọ, gie emwi iran bun vbọ. Ema ẹtin na rre obọ ọkpa. U vbe rhie, u vbe rhie ekọnkhọ vbe ye obọ ọkpa. Udẹghẹ ẹre, ẹhẹn. U vbe rhie animo ye obọ ọkpa. Ubẹghẹ ẹre, ẹhẹn. U vbe rhie, uwọnwọn, uwọnwọn ikhiabọ, ọ vbe rre obọ ọkpa. Emwi ne ọ rrọọ na, ne ọ rrọọ na, ne ọ rrọọ na, wẹ ya rhie ọre, rhie eya kugbe, eya i do gba vbe egbe uwẹ, ẹko uwẹ ọre na do gha gba. Ena tie vitamin na, ọre emwi ne ọ rre evbare ne ọ la egbe. Do na, u ma na rhie, u ma na miẹn eya fẹ rre egbe, ẹghẹ ni, deghẹ ghi erriọ, ukhunmwu, a ghi miẹn nọ re, a ghi khian gha miẹn nọ re, deghẹ ghi erriọ, ukhunmwu, a ghi khian gha miẹn nọ re. U na rhie evbare ne vitamin ye, emwi ne ọ la egbe ye, u na gha rriọ, rriọ, rriọ. Ọ ma he gba vbe egbe wẹ ghe vitamin na gualọ ni. David Isawẹ na, you know why Isawẹ, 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 Isawẹ. Ọ mwẹ emwi ne ọ rrọọ na, sokpan emwi ne ọ rrọọ na, ẹ i re ẹba, emwi ne ọ rre ẹba, ẹ i re ọghẹdẹ. Ugbẹn na i rhie ya kugbe ne ọ rhie do gba egbe wẹ, de egbe ma iran wa ni, ọ ye luẹluẹ, ọ ye luẹluẹ. Ọ gha họn wẹ egbe ma iran rẹn, na, iye ne dia wẹ egbe ma vbe iran rẹn. Emwi ne ọ mobọ si ẹe ọre wẹ, emwi ne ọ la egbe na kha na, ma ma rriọ ẹgba, ma ma rriọ ẹgba. Ugbẹn so ọkpọkpa ma wa re, ọkpọkpa ma wa re. Ọna wa rhie ba ẹbẹ ba dẹgbe, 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 dẹgbe. Ẹ rhie ọghẹdẹ ba ẹre, ẹ rhie aniẹmo ba ẹre, ẹ rhie uho ba ẹre. Ọkpọkpa ẹre ọre. Ẹbẹ ba ni, ọ vbe ma ro sokpan, eya ma gba vbe ẹba, eya ma gba vbe ema, eya ma gba vbe ọghẹdẹ. Emwi ne ọ rre ọghẹdẹ, ọ rre iyan. Emwi ne ọ rre iyan, ọ rre ọghẹdẹ. Wa da ehọ Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Emwi ne ọ rre uwu evbare na, ọ gha kha. Vbene evbare na digba sa wa mobọ kha. Ọ ma ti rhie okpe ma rhie okpe ba. Emwi ne ọ la uwu egbe ne ọ kọ eba ni dọ, e kherhe, ọ ye tuẹn. Emwa ni kevbe eba ni, a ya nene kua, ọ bun sẹ vbọ. Ọ ya nene kua. Emwi ne ọ la uwu egbe ẹre ye kherhe, ghẹ da ehọ, da ehọ, da ehọ, Ẹdo, Ẹdo wa da ehọ. Ma miẹn egbe na ne u miẹn na. Iwinwin izin ne ọ khuokhua ẹre nọ o. Iwinwin izin ne ọ khuokhua ẹre nọ. A sẹtin rhan tuẹ ọre. Osanobua na kpa ma ne ọ yọ ọmwa na agbọn, u yọ ghẹ kpọnmwẹ ghẹ dẹ ya, vbene ọ ya ye egbe na, a sẹtin rhan tuẹ ọre. Ọkọnkọngbe. Ọkọnkọngbe. Evbare na ya fẹ ne ima re na, vbene Isawẹ na ye. A gha rriọ nẹ, a na rriọ, ọ la wẹ ẹko. Ọ la wẹ ko, ẹrriọ khian wa ya le evba ni, ẹrriọ khian wa ya le onisan ladian, ẹ o, ẹrriọ. Vbene ọ la wẹ ko ni, a wan mẹ yan rẹn. Ọ la wẹ ko, a wan mẹ yan rẹn. Ọ ghe sẹ uwẹ ko. Iwinwin izin rrọọ ne Osanobua viọ ye uwẹ ko. Ọkhọ, egbe ọkhọ ne ibiẹka nẹ kua, ẹ, egbe ọnii o. A te vbe tie ọkhọ, sokpan na, ọkhọ na ya odẹ ghe ẹre na. Osanobua wa viọ ye uwẹ ko. Isa wẹ ne imẹ re ni, ọ ghe sẹ odọ, emwi ne Osanobua viọ ye evba, I viọ ye uwẹ ko ni, iran ku obọ ye isa wẹ ni. Evbare ne ọ rhirhi khin, ọ ghe dọnọ yan nọ, iran ku obọ yọ, iran i zanzan, iran i zanzan, iran do ya khian ma mẹ. Emwi ne ọ la egbe na kha na, na tie vitamin, multivitamin na, eni iran rhie ẹre ghe obọ ọkpa. Ọ do la ghe obọ ọkpa. Ne emwi rhọkpa i ye imọ ne ọ rrọọ, imọ, wa imọ, imọ na miẹn vbe ẹdin. Ne emwi rhọkpa ghi ye, ọnii iran biẹ ghe obọ ọkpa. Okiekie a rre ya nọ ni fua, ne emwi rhọkpa i ye ne imọ ni. Wẹ gha rhie evbare esi, isan ne uwẹ hia miẹn nẹ, ọ do ye tuẹn. Rhunmwuda vbo, evbare ne u re ni, iran ghi zanzan gha vbe ọkhọ Osanobua ni, iran ghi zanzan. Ekherhe iran miẹn rhie vua vbe rhunmwuda evbare esi gha nọ. De evbare ne u re ghẹ ẹvbo ọghe esi, iran ghẹ zanzan, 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 ne iran he vbọ, ne iran he kua, imọ ne ọ rrọọ, ọ wa vbe a kpọlọ, ọ wa vbe a gbe isan, ọ wa gbe isan kua, ne iran miẹn rhie vbọ ye zẹ nẹ. U na miẹn emwa eso, iran wa khuọnmwi ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Ẹ i miẹn emwa dekun emwa eso, iran esa, iran rrọọ na sinmwi. Rhunmwuda vbo, emwi ne ọ rrọọ egbe, vbene Osanobua wẹ ne ọ ye, ọ ye zẹ nẹ. Ọ ye zẹ nẹ, Ẹdo, ne uwa danmwehọ, ne uwa danmwehọ. Ẹhẹn, Cynthia Osarobokhian o, ne uwa danmwehọ. Godwin Grace, ne uwa hẹn ẹmwẹ na ta na. Idehẹn, ẹhẹn, Noah, ne uwa hẹn ẹmwẹ na ta na. Eleanor, ne uwa hẹn ẹmwẹ na ta na. Jazzy Jazz. Ọmwa ne ọ rhie evbare esi, evbare ne ọ re ni, vitamin ne ọ rrọọ ne ọ ma, ọ la egbe. Iran do gha mwẹ ẹtin, emianmwẹ iran sẹtin mu ẹguẹ, ọ gha dekun ẹn sẹtin mu ẹguẹ. Rhunmwuda vbe irẹn rhie evbare esi nẹ, ọ do gha mwẹ emwi ọkpa ne ebo tie immunity. Immunity. Ọ emwi na degbe yi. Ọ wa ghi ma sẹ, iran khuọnmwi yeye. Ẹvbo hia mu khuọnmwi, iran khuọnmwi. Evbare esi ne iran, ọnii ẹbo ne ọ rrọọ. Iran do de ziẹn. Ọmwa ne a rhie evbare esi, te ọ khian do a rhie ukhunmwu, ọ do a rhie ukhunmwu, do a mina ọre. Nene ukhunmwu na, ne ọ mina ọre, ẹ na khiọ. A ghi iran. Ọ izekere dọtọ ye dọtọ do gbungu nẹ wẹ na, ọ ya dẹle vitamin. Ọ ya dẹle vitamin na winna. Ọna, vitamin B12 ati ọna. Ọna vbọ na, ẹ ọkpa, ọna B complex. B complex na khin o. Ẹhẹn. Ọnii vbe ọna, D3 ati ọna. Vitamin ya khin o. Ẹhẹn. Ọnii na, D3 vbe nọ, calcium, D3 vbe nọ. Ọna, gboloko ya wegbe. Ughunghan, ughunghan. Ne ọ rre isawẹwẹ na, ughan nọ. Ne ọ rre ewẹnmila na, ughan nọ. Wa bẹghe ẹre do. Ne ọ rre ekọnkhọ na, ekọnkhọ, ughan nọ. Ne ọ rre animo, ughan nọ. Ne ọ rre uho, ughan nọ. Ne ọ rre ogui, ughan nọ. Ne ọ rre ẹkpirro, ughan nọ. Ne ọ rre otiẹn, ughan nọ. Ne ọ rre ukhuerhe, ughan nọ. Ne ọ rre ẹdiẹn-ebo, ughan nọ. Vbene Osanobua ye egbe ọmwa na agbọn na, te hia gba. Ne ọ rre ehẹn, ughan nọ. Ne ọ rre emiowo, ughan nọ. Ne ọ rre ọkhọkhọ, ughan nọ. Ma miẹn. Wẹ ma ẹghẹ nẹdẹ, ma na ibiẹka, wẹ na fi emiowo ne ibiẹka, ne ya rha, ne ya rha. Emwi ne ima ru ni, ọ wẹ gbegbe o. Ima khama ọvbokhan wẹ ne a rhie emwi nẹ ne ọ ya wan, ne egbe ẹre ya ma, ne ọ ya wegbe, ima wẹ ne a rhie nẹ. A na wẹ ne a fi emiowo ne ọvbokhan. Ekọnkhọ na re, a wẹ ne a rhie ne ọmọ, a wẹ ne a ghẹ rha, ẹ ne a rha, ne ọ ya wegbe ẹre nọ. Ẹghẹ I na rre do, emwa ekpa rrie owa iruẹmwi ẹvbo ebo. I na rrie eke na tie hospital ne ọ rre Ugbowo na tie UBTH. Emwa eso, avbe ọtẹn mwẹ eso winna vba. Ẹdẹ ọkpa I na mudia, vbe na rrie evba ni, a ma lẹ ẹkpin ba khian. I na miẹn ikhuo eha. Iran vbe rre do miẹn doctor, iran keghi ye okhuo ohanmwẹ. E doctor ne iran do miẹn ọghe okhuo ohanmwẹ ẹre nọ. Iran ghi ladian vba, iran ya na guan khian, iran na lẹ ovbiọviọ ni khian. Iran na guan, mẹ na họn ẹmwẹ ne iran ta. Ẹhẹn, ọkpa wẹ na wẹ, erriọ iran wẹ, ẹ i rẹn na rre, a rre vitamin, Multivite, Multivite, gba iran viọ nọ, a rre iran viọ Multivite nọ, a rre iran viọ Multivite nọ. Mẹ na họn. Ọ ma gu mwẹ na vbe guan tama iran o, hẹn, rhunmwuda ẹ mẹ a do miẹn, mẹ i doctor. Ọna, okiekie i rre na do aro emwi ni o. Do aro emwi ni. E Multivite ni kha ni, multivitamin, multivitamin, ẹ a ya kha. Multivitamin, ẹ yọ ni kha wẹ, e vitamin ughughan na, ughughan na. Ebo na do wẹ, a na do miẹn wẹ, a do kuẹ kugbe, ọ do kuẹ kugbe, ọ do ọkpa, ọkpa kẹkan. E vitamin ughughan na do kuẹ kugbe, ọ do ọkpa kẹkan. E doctor gbẹn ẹn nuẹn, ne irẹn gha rriọ rhunmwuda vbe evbare ne ọ he, e vitamin ma gba vbọ, ọ ma gba vbọ, ọ ma gba vbọ, e vitamin ma gba vbọ o, Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Evbare ne ima he, e vitamin ma gba vbọ. De ima rhie ma, ọ rhiẹnrhiẹn, uwọnmwẹ ni ọ vbe rhiẹnrhiẹn, a ma wẹ ne ima, ọ ma gba. Rhunmwuda emwi ne ọ rre uho ẹ i rre evba, emwi ne ọ rre imo ẹ i rre evba, emwi ne ọ rre otiẹn ẹ i rre evba, emwi ne ọ rre ẹkpirro ẹ i rre evba, emwi ne ọ rre ekọnkhọ ẹ i rre evba, emwi ne ọ rre isawẹwẹ ẹ i rre evba. De uwọnmwẹ isawẹwẹ nọ, ọ vbe ma. Sokpan emwi ne ọ rre umwẹkhẹn ẹ i rre evba, emwi ne ọ rre uwu ikhiavbọ ẹ i rre evba. Deghẹ ọmwa ni na gha khuọnmwi, a vbene okhuo ohanmwẹ ye, ọ khẹke ne ọ wa gha rhie emwi ne ọ gbae. Ọmọ ni ne ọ hanmwa ni, ọmọ ni vbe do, ọ do wu egbe. Ọ ma gha rhie vberriọ, e doctor ghe ebo, ọ do danmwẹ esagiẹn, ọ do miẹn wẹ emwi ni ma gba, ọ na do gha gbẹn Multivite nian, Multivite, wẹ de ya dẹ, nọ, ẹ vbe kue dẹ iran gbe da viọ nian. A ghẹ, emwa so ẹghẹ ọ wẹ yi, okhunmwu na khian, Multivite nọ, Multivite, Multivite. Ọ wẹ, e Multivite, ọ ma sẹ okhunmwu. Ne I wẹ egbe ta do ma họn. E Multivite, ọ ma sẹ okhunmwu. Rhunmwuda vbe e Multivite, ọ wẹ a mwẹ vbene u khian na khuọnmwi. E Multivite, ọ wẹ a re ne ọmọ ni a ya wẹ. Ọmwa ne ọ khuọnmwi nẹ, ọ ghi rhie ukhunmwu. Ọmwa ne ọ rhie Multivite, ẹ khuọnmwi. Ọ kue khuọnmwi yeye, ẹ mu ẹgbẹ. Ẹdo, Ẹdo ne werriẹ mwẹ o. Emwi kherhe, kherhe, kherhe. Ẹ u ma mwẹ agbọn na ye. Emwi kherhe, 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 u ma mwẹ agbọn na ye. Wa wa ya ghẹ ivbi Ẹdo, ma wa biẹlẹ, ọ ye ke iran ye, ọ ye sukuru iran ye, u na ghi iran, iran ya ye khuẹghẹ, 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 khuẹghẹ. Ẹ i rriọ khẹke ne ọ gha ye. Ẹ i rriọ khẹke ne ọ gha ye. Emọ ni rhie evbare o, iran rhie eba o, iran rhie ema o, sokpan e Multivite, e Multivite na, ọ ma gba egbe iran, ọ ma gba, ọ ma gba, ọ ma gba o, ọ ma gba, ọ ma gba, ọ ma gba o. Iran na ye khuẹghẹ khuẹghẹ, eso wẹ ko rhikpọ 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 rhikpọ. Iran te rhie evbare, ẹko te vu iran. Sokpan emwi ne a gualọ, emwi ne ọ ru uhoho, ẹ i re uwu egbe iran ni, emwi ne ọ ra ni mu, ẹ i re uwu egbe iran ni, emwi ne ọ rre isawẹwẹ, ẹ i re uwu egbe iran ni, isawẹwẹ na ne u miẹn na, ọ ban gbe o. Emwi ne ọ rre beans, ẹ i re uwu egbe iran ni. Ne ima ghe sila sila. Emwi ne ọ rrọọ vbe emwi ne ọ rre isawẹwẹ, ughan nọ, ọ lughan ne emwi ne ọ rre ẹba. Wa bẹghe ẹre, u na rhie izẹ, u na rhie ehe ba ẹre, ọnii ima tie rice and beans, ẹghẹ ma na rre secondary school, rice and beans, ọ rhiẹnrhiẹn egbe ko. U na rhie ehe ba ẹre, emwi ne ọ la wẹ egbe, u do ye pẹẹ. Ọnii ọ sẹ ma na ye secondary school ẹghẹ ni ma na rre boarding house. Ẹghẹ ma ya rrie irhiẹdẹ, irhiẹdẹ ma na rrie owa. Iran wa dẹghe ima rẹn wẹ, ye, wa re vbe odọ re, oko mwẹ, ọ ye pẹẹ, oko mwẹ, ọ ye wa tan, oko mwẹ, wa do ghẹ o, ovbi ekọlẹgi, ovbi ekọlẹgi, oko mwẹ, ọ i wa yo owa, erriọ wa nọ. Rhunmwuda ekọlẹgi, iran si ẹkoko, a ma iran re, uhi ne ọ wẹ iran si ẹkoko evbare ni. Iran vbe rhie, iran rhie ọghẹdebo vbe ba ẹre, iran vbe rhie evbare ni, iran vbe rhie ọghẹdebo ba ẹre. Rhunmwuda emwi ne ọ rre ọghẹdebo ni, ughan nọ, ọ lughan ne iyan ni ẹn ka re ban. A gie ima wan egbe ma do. Ebe ni rre oha, ebe na gbe na rre oha, emwi ne ọ rrọọ ughan nọ. Oiwo emwi ne ọ rrọọ ughan nọ, ebe amọkhọ, ebe ihinhin, ebe iyeghe. Berriọ, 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 ebe igari. Emwi ne ọ rre iran, ughughan nọ, ughughan nọ o, ughughan nọ o, Ẹdo. Ughughan nọ. A gha zẹ guagua, a gha zẹ guagua. Ẹ wa rhie uwọnmwẹ khian vbe uwọnmwẹ khian vbe uwọnmwẹ khian vbe uwọnmwẹ ọkpa, ẹ o, vbe rhie uwọnmwẹ ebumwẹkhẹn. Ẹ wa rhie ọghe ebumwẹkhẹn ọkpa, ẹ o, vbe rhie uwọnmwẹ ogi. Ẹ wa rhie uwọnmwẹ ogi, uwọnmwẹ ogi, uwọnmwẹ ogi, ẹ o, vbe rhie uwọnmwẹ iwo. Wa vbe rhie uwọnmwẹ, ẹ wa vbe khian, ẹ o, rhie uwọnmwẹ iyeghe. Uwọnmwẹ iyeghe, ẹ o, ẹ nọkpa o, ebe ihinhin, ebe amọkhọ. Ukhunmwu ya khian, Osanobua viọ ukhunmwu ye hia o. Osanobua viọ ukhunmwu ye hia o. Ẹdo. Ghẹ milk na, ewẹn mila, emwi ne ọ rrọọ ughan nọ. Avbe a wọn, ọnii ma rhie ma ghe ebo khian, ovbi ebo, ovbi ebo. Ọ vbe rhie a wẹ miliki, miliki. Eya, vbo khin, vbo mu obọ khin, vbo mu obọ khin. Vbene ẹdẹ gbe sẹ na. Gẹgẹ wẹ, vbene ẹdẹ gbe sẹ na. Emiliki, amẹ igho gbe ni ye vbe khian. Ne ọ na ye vbe amẹ ni, vitamin ọ rre uwu evba, banbanna ọ la wa, ọ la mwa esagiẹn. A na, ma na fi obọ werriẹ, a na rhie evbare, zẹ guagua, zẹ guagua, zẹ guagua ne ivbi ima. Wa do miẹn, iran te do, iran te wanrẹn, iran do lughan. Iran do amẹ egbe nọ ma. Iran ya khuọnmwi ẹdẹgbe, dẹgbe, dẹgbe khuọnmwi. Wa tẹghẹ. Yo. Ne ọ ma rhie evbare ne ọ maa, ọ do a mina enena re, do a mina enena re. Avbe emwi ne ọ ta wa o, ọ wẹ ne iran ya, ne iran ya deba ekherhe ne ima mwẹ egbe, ne ọ miẹn ke na gba. Ne ọ miẹn ehe na gba. Ọvbokhan rrie uhoho, a de zẹdia do uhoho. Ẹdiebo, gbe ye ẹdiebo iyoko wa wẹ. Ke uhoho iyoko wa wẹ. Ẹdo. A ya miẹn iyoko wa ọmwa ne uhoho ye. Iya, vbọzẹ? Uhoho vbe lọghọ na ka. Wa ye obọ viẹ, ọ wa zọ. Ẹgbọ iwo iyoko wa wẹ. Kalimo iyoko wa wẹ. Gbọkhuere iyoko wa wẹ. Eba ọmọ iyoko wa wẹ. Uwa kọlọ wa rriọ, ẹ na ya khian. Uwo. Evbare ne Osanobua ru nọ mwa, ẹ ne uwu ọvbokhan, owu a rrie uwo, wẹ ye ohanmwẹ ọgbua, ohanmwẹ ọgbua, uwo ghi vbe, ohanmwẹ ọgbua, ẹ rriọ. Ighẹ ne imo vbe ye. Ha! Wẹ miẹn eke ne ima ke dee. Wẹ miẹn eke ne ima ke dee. Wẹ miẹn eke ne ima ke dee. Ne imẹ kha na, ugho wa ni mu ẹghẹ dẹdẹ ma rrie, ma rrie ibiẹka, a nọ ọmwa de otu ọhan mwẹ ọgbe ima. Ẹghẹ ni gberra nẹ o, Ẹdo. These are the sources of vitamins, according to justvitamin.co.uk. The sources of vitamin. Number one, there is something called asparagus. I don't have it at home. I would have shown you. It's a fruit. That fruit has many kinds of vitamins. Me, I see that fruit in a market o. I don't usually buy it o. But it's because I don't know. See, it has vitamin A, vitamin C, vitamin E, and B complex. You see am? It has potassium and zinc. Only one fruit. God is a good God. You see am? Go and look for it. Asparagus. Different kinds of vitamins in one fruit. Go and plant it in your, take the seed and plant it in your farm, in your garden, behind your house. And you can be using it because you will get different kinds of vitamins from it. Number two, an avocado has two times potassium as banana. We all know banana, right? Banana, ọghẹdebo. Oh, wait for me o, wait for me o. Oh, oh, oh. Okay, I'm back. I went to my wife's refrigerator to see if we get avocado there, avocado pear. They call am oyibo pear. E no dey. Even banana e no dey. The thing wey, the day wey I want this thing, I no see am. Other time wey I no want am, e go dey there. Ehen. E go dey there. You see? Look at the apple. The apple. Okay. So what they are saying here, what they are saying here is that only one avocado. That avocado is like a pear, you know, oyibo pear. Only one. The potassium wey dey there. Potassium is a very, very important vitamin. Very important vitamin. If you don't have potassium in your body, something go happen o. Something can happen. Person can become dizzy, you can be dizzy and fall down for daytime, krokro, face to face. Not only that, if you don't get potassium for your body, you can get cramp. You know cramp? Your feet or your hand go just come do like this, do like this. Then you go say, "Oh, wetin be this? Oh, eh, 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 eh." They go tell you to nyobua, nyobua. Then they come and be stretching your hand, stretching your, or your feet will just bend one way. You say, "Oh," that's cramp. If you are eating banana every time, that thing will never, never happen. Potassium. The same thing with potato. Oh, I don't know why I don't get all these things. The time where I want to talk about this thing, I don't get them. Wow. Potato. Potato. Make una check whether potato dey there o. So you get potassium for inside. You know? Wey you no go see for yam. Ẹhẹn. So the potassium wey dey inside this one is the two times wey dey inside the banana. You understand? Ẹhẹn. So banana ọgẹdẹbo is not oyibo made. It's a kind of plantain, banana. If the food wey dem say is inside banana is very important. That potassium is very important. Okay, number three, broccoli. E get two times vitamin C, as una get for orange. Broccoli. Broccoli, we no dey chop am for Nigeria o, but e dey market. E dey market. E is a very green. For oyibo country now, e dey for market. E dey for market. I for buy these things, all these things bring. I no think about am. Make I dey show them one by one. So that thing, e no dey sweet o, but e just good. You cook am, you chop am. Broccoli, two times the vitamin C, the vitamin C than the one wey dey orange. Vitamin C. I show you before. Vitamin C. Vitamin C. C complex. So when somebody no get vitamin C for body, just now, just now, you go dey get catarrh, catarrh, eh? You go dey sneeze. But if you take vitamin C for body, you go fight that thing. You no go fit dey bother you like that. You see am? Okay, number four, celery. Celery is when you get a natural sodium, naturally made sodium. Celery is, we no dey chop am for Benin now. We no dey chop am for Benin. But if you go to this market today, you go see am there. E be like uru, be like uru. E just very, very simple vegetable. E get plenty sodium. Wetin be sodium? This is salt wey we dey chop, salt wey we dey put for soup. Na sodium. Na im dey there, sodium and chlorine, na im dey there. But this one now, this thing wey I talk just now, if the natural one wey God put for inside the plant, you will get it from there. Because as you see our body so, everything need to be there o. Salt need dey to be there. Eh? Eh? Sweet, sweet, e need to be there. All of them go combine to make a person strong. Never finish o. E get another one they call kale. Kale, e be like ebene, be like vegetable. That one get lutein, which is good for protecting your eyes. Eye protection. That thing wey dey inside that vegetable is a special thing, very special. If you dey chop that vegetable, your eyes will be protected against certain disease. There are certain diseases that make people blind. There are certain diseases that make people blind. But if you chop this kind of thing with, like what I'm saying now, it will protect your eyes from being blind, from being sick. Certain thing get yeast. The yeast go open your eye so that you don't become sick, don't become blind. Number six, peanuts. From peanuts, you get protein. Peanuts. This is what they call peanuts. We call it groundnut. Groundnut. Make every Edo woman, make you plant groundnut for your farm, for your garden. I beg you. Plant groundnut for your garden. Please. And plant it in your backyard. Plant it in your farm. Hello, it's so simple, man. Those days, my mother planted in the farm. After planting, he will tell us to come and match it. When the thing grow up, grow, come and match it. When you come and match it, the thing will spread on the ground. Everywhere it spread on the ground, every root will become a esawewe. Every root, you hear me? Will become esawewe. Don't allow it to grow up. No, go and match it. When you match it, it come and spread on the ground. When it spread on the ground, you will get root. The more you spread it, the more root you get. Then when you come and harvest it, so there will be very plentiful groundnut everywhere. The thing that God made is for us, they are very simple and simple and simple. If you eat this thing, the core protein wey e dey here, E pass the one wey dey a big, big, big plate of pounded yam. The plate wey e dey here, the plate wey e dey, what is that thing just now? Beans, beans. Hey, ikpakalọ. The protein in those things are different from the one you get from plantain and yam. They build your body to be strong. Oh, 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 oh. That is groundnut. Number 7, pumpkin seeds. It has zinc. It has for immunity. Zinc, and it's good for immunity. What is pumpkin seed? This is not in our culture in Benin. It's a Oyibo pumpkin. Oyibo pumpkin, they have seeds and they sell it in the market. And when I came to this country, I dey see people, they be eating it, cracking it and eating it. I be looking at them. Which one be all this? I didn't know say they are eating better thing. The seed, you get zinc. There is a vitamin called zinc, which dey make person strong. And immunity, immunity mean your body will be strong. I told you before, your body will be strong. Number 8, lemons. Lemons, eh? Hey, hey, I don fit go back to the refrigerator. I don fit go back to the refrigerator. Lemons, e be lemonade. There are two kinds. One is yellow, one is always green. There is something to get from a lemonade, from lemons. You can slice it and put it in your tea. Slice it and put it in something. It helps to give you vitamin C, then build your body against any infection. Oh, vitamin C, see am, vitamin C, and gives you immunity. Immunity. Number 9, eggs. Eggs. Thank God I bring this one. You get food protein from egg. Food protein. Thank God say egg is now cheap. Your egg is now cheap. It's not expensive anymore. If you don't have money to go buy egg, you as a woman, go and buy a hen. Hello, go buy hen and take care of the hen. But very, very sure that the hen go come get chickens. Then you come get like three, four, five chicken. Then you come to have six or seven. Don't go and sell them. Let them all in your house. Give them a corn to eat, a little, little stuff to eat. They will grow. Then you have eggs. Eggs go boku for your house. These eggs, you give them, cook them for your children. Cook them for yourself and your children. The days are past when we say egg is for children. No, it's not for children. And they will make them be thief thief. They are not thief thief. It will build their bodies. It will build their bodies. Anybody who builds his own body properly, that person will be good the way God wants to be. They'll be intelligent. They go school, they will know book. Hello, hello, hello. Oh, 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 eggs. Ekọkọkọ. Wa mọ kọkọ, iyo kọkọ eva wa. Ekọkọ egbe na gbere. Ugian họ, ugian gbe, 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 gbe kẹ, and let them bring more chickens. Then your house will be full of eggs. If I say go and buy now, some people will say, "I don't have money to buy better thing. I don't go buy eggs." If you give good food to your children, they will grow to be good people. That's number 10. Mushroom. You get the natural vitamin D, vitamin D from mushroom. See, this vitamin D. This one, D3, you get it from fish. Vitamin D, you get it from fish. Fish is very good for brain. To know book, to know something. Oh, mushroom. Mushroom boku for bush, for farm, for Nigeria. Mushroom, itun, utun, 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 utun. Eh? Iboku in the farm. My mother used to gather them together and use them to come and make wool and other things. Very nice. Very nice. You see am? Now, vitamin D. Vitamin D, that's what we get from sunshine. Listen o, vitamin D, sunshine, especially the sunshine in the morning and sunshine in the evening. That yellow, yellow sunshine early in the morning, by 6 o'clock in the morning, between 6 and 7 in the morning. You get vitamin D from it. When you let it shine on your body in the evening, about 6, between 5:30 and 6:30, vitamin C, you see the sunshine, yellow. That thing, if you stand in it and let it come to your body, it helps you to build a vitamin D in your body. It helps you to maintain your color. Ha! God do everything fine. God do everything fine. God do everything fine. God do everything fine. Na we be over sabi. We human being be over sabi, over sabi. We go say, eh, this one, the other one, eh, I no sabi. Oh, oh, oh. The time don pass o. The time don pass for all of that rejection. Eh, I don't want. Hey, oh, hey, oh, be careful o. Oh, be careful o. This thing that I'm saying now is better than you to go and be buying medicine, medicine. When you do these things, you eat them, you will be strong. Edo, it's almost 1 hour. Evba Ọlaegbe, evba Ọlaegbe, vbene avbe ebo gbẹn ladian kan, company ne ọ gbẹn ladian. Emwi ne ọ la egbe, ọ vitamin a kha ti, wa ghẹ o. Emwi ne ọ la egbe, wa rhie evbare. Nokaro, asparagus, ọ ma erhan nọ o, a tie asparagus. Mẹ ma rẹn emwi vbe owa, ma vbe mu obọ dọlọ Ẹdo. Emwi ne ọ la egbe, emwi ne ọ la egbe ne ọ wa rre asparagus, ọ bun o. Ne a tie vitamin A, vitamin C, vitamin E. Na vbe tie B complex. Ẹhẹn, ma miẹn, ma miẹn. B complex, B complex. B complex. Ma ya dọlọ ẹki, ma ya dọlọ ẹki. Ọ rre uwu emwi ne a tie asparagus ni. Ma miẹn. B complex. Ẹvbo mwẹ ne a tie potassium, ne a tie zinc. Potassium. Ọmwa ne mwẹ potassium vbe egbe, ọmwa ni ẹtin wa, ọ wa de, ogiavọn gie ogho, ọ wa khian kẹkẹ, ọ wa de. Ọ wa de, ọ wa kuọ. Ẹmwata. Ẹ i te wa khuọnmwi o. Vitamin a tie potassium, ẹ i rre egbe ọmwa ni. Ọ khẹke na zẹdẹ rrie ọghe debo, ọghe debo na miẹn potassium. Asparagus na ọ vbe rrọọ. Kevbe ne a tie ọghe iyebo, emwi ne a tie iyebo. Potassium, potassium, ọ rre uwẹ, ọghe debo rriọ vbe nọ. Wa họn a. Ne ukpogieva, avocado, ọkpa, ọ sẹ evba ọrre ọghẹdẹ, ọghe debo. Avocado ọkpa kẹkan. Emwi ne ọ rrọọ, ọ sẹ emwi ne ọ rre ọghe debo. Avocado ẹre ni orhunmwu ọghe ebo. Orhunmwu ọghe ebo, ọ vbe ye evba ni mo. Ọ vbe rre Ẹdo. Iyoko wa ya ye. Ọ ye evba ni mo, wa rhie ọkpa kẹkan vbọ ni. Emwi ne ọ rrọọ, ọ sẹ emwi ne ọ rre ọghe debo eva. Dẹghẹ, potassium na khama. So, three, broccoli eva, ọ sẹ animo ọkpa. Broccoli, emwi ni ma nẹ do, ma rẹn ọnrẹn o. Sokpan iran vbe khian vbe ẹki ebo. Broccoli, edian vbe ebo, edian wa vuọn ya. Ẹ tọ miẹn o, sokpan ọ gba ma ne a rhie ba izẹ, a rhie ba. Ebo vbe rhie evbare, iran ma rhie broccoli. Oh! Oh! Eva kẹkan, ọ wa sẹ emwi ne ọ rre animo ọkpa. Animo, emwi ne ọ rre animo ne ya khuọnmwi ọ bun gbe o. Ne ukpogiẹ nẹ, celery, celery, umwẹ ọghe Osa. Celery, umwẹ ọghe Osa a miẹn vbọ. Na tie celery na, emwi na vbe kọ egbo nọ o, ma i mwẹ ọnrẹn vbe Ẹdo. Ma i mwẹ ọnrẹn vbe Ẹdo, ọ rre ẹvbo ebo. Ẹ vbe ghan. Yọ, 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 ye, ye, yẹghẹ, yẹghẹ. Evba ni umwẹ ọghe Osanobua kere, umwẹ ọghe Osa. Ne ima do ya ye uwọnmwẹ ni, Osanobua vbe ye, sokpan ebe ọrhuọ ni, a na do ama. Ọ ya ya wan. Ọna wa rhie emwi na ka na, emwi ni ọ rre uwẹ egbe na. Rhunmwuda egbe na ne u miẹn na, emwi ya fẹ gba vbọ. Umwẹ rrọọ, omiẹnmiẹn rrọọ, orria rrọọ. Ukpogi sẹn, kale. Kale, kale na, ọ na tie amẹ ne ọ rrọọ, ọre evba koko aro, emwi ne ọ ka aro, ne ọ tie na na rhua aro. Ọ rre emwi na na tie kale na, kale na ọ ye vbe na ghe ebe ne siẹn siẹn, erriọ ọ ye. Ẹhẹn, emwi ne ọ rrọọ, ọ dọla aro yi. Ọ na miẹn ẹdẹ mwa so, ọ ghi rẹn ghi dẹghodẹ, ọ ghi rẹn ghi dẹghodẹ. Emwi eso rrọọ ne ọ khẹke ne ọ re ne ọ ma re. A gha rhie emwi ni ya fẹ, ọmwa ni ya dẹghodẹ, ọ ye khin ne ọ wan, ọ ya dẹghodẹ. Ughegbe ne ima ya ghe gha na, eni wan eso rrọọ ne ya gha, ne ya gha, ghe ghodẹ. Rhunmwuda vbo, emwi eso rrọọ ni ẹre ne ọ ye ye wa ye dẹghodẹ. Osanobua ye emwi ya ye uwa agbọn, ne ọ ya dọlọ agbọn na yi. Number 6. Isawẹwẹ. Isawẹwẹ. Isawẹwẹ rhie ẹvbi egbe ne ọmwa. Vbe Isawẹwẹ. Ẹvbi egbe. Ẹvbi ne ọ ke ofiugbọn de kha o. Ẹvbi ne ọ ke ẹvbi ẹwe kha o. Ẹvbi egbe. Ọ rre uwu Isawẹwẹ. A ya ru dẹghẹ ẹre, ọ do la egbe. Uhunmwu, Isawẹwẹ. Ikpẹ umwẹkhẹn ọghe ebo, a miẹn na tie zinc vbọ kevbe idegbe yi. Ikpẹ umwẹkhẹn, umwẹkhẹn ne ọ rre ẹvbo ebo, ọghe ebo, ọ mwẹ ikpẹ. Ọ mwẹ ikpẹ, iran wa vbe khiọn, iran ka iran do gha khiọn. Mẹ a deghẹ emwi iran rriọ, mẹ iran vbe obọ na vbe khin. Ma jẹ tie ebe tie ebe, then ma do miẹn tie ebe sẹ wẹ, ikpẹ ọghe umwẹkhẹn ebo na khin. A gha rriọ, ọ mwẹ vitamin na tie zinc. Zinc ni, ma emwi na gia gie ẹre hẹ. Vitamin vbe nọ. Ọ vbe ye ọmwa wegbe vbe okpia. Ọ vbe ye ọmwa wegbe na tie idegbe yi. Idegbe yi. Ọ ye ọmwa idegbe yi. Ha! Oya ma, oya ma ye ye. O! Animo! Ne giẹ. Ẹhẹn, ọna gba ma rẹn vbọ. Animo ne giẹ, a wẹ eva nọ. Ọkpa, ọkpa, ọ ye vbe agho, agho yellow. Ẹhẹn. Ne ọ kẹre, ọ wa khuikhui green. Animo eva ne ọ rhirhi a khin vbe eva. A vbe a gia ẹre, a vbe a nọnọ ye eti na wọn. Ọhọ nia, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ khin. A wọn ni, ọ ha rere mu ọmwa guẹ. A na tin, tia, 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 tia. U gha rrie animo ne giẹ, u ghi miẹn ọha vberriọ. Ọhọ nia, animo ne giẹ, idegbe yi vbe rre evba o. Na degbe yi, immunity, immunity ọ idegbe yi. Ẹhẹn. Ne ọ ghi hin, ekẹn ọkhọkhọ. Ẹhẹn. Ekẹn ọkhọkhọ, a miẹn ka na miẹn ekẹn ọkhọkhọ. Ẹ i gha ta ban. Ikhuo ya fẹfẹfẹ ne ọ da hẹ ẹn ta na. Vbe do, vbe otọ Nigeria wa da ọkhọkhọ ne uwa mwẹ ọkhọkhọ obọ wẹ. Ne ọ he ekẹn. Ọ gha vba he ekẹn, ẹhẹn, ugie egbe ekẹn ne ọ viọ emọ kua. Iran do a ehan hiọn, eya fa ẹvbo, eni vbe do khian okhuo ọba, iran vbe do a ekẹn. Ọhua. Ẹghẹ ni wẹ do a mwẹ ọkhọkhọ nọ bun, wẹ do a ye ẹkun amwẹ ekẹn ọkhọkhọ nọ bun. Ne uwa gha le, ne uwa gha re ekhuwẹ ke uwẹ. Ẹghẹ gberra nẹ, na wẹ ibiẹka rrie na, iran do a rra, iran rra, iran rra, emwi ne a ya rẹn ebe ọre uwu na, ne a ya rẹn ebe, ne a ya rẹn wẹn. Ọhua. Ekẹn ọkhọkhọ, ọ miẹn sẹ uwẹ rhie ekẹn ọkhọkhọ ne ọ sẹ eha vbe udọla. Ẹdẹ ya, ẹdẹ ya, ọkpọkpa. Kevbe uwẹ vbe ye wẹ tobọ uwẹ. Ha, o, ekẹn ọkhọkhọ. Ghẹ, ẹvbi egbe ọre uwu evba, ẹvbi egbe. Ne okiekie, ọna utun, utun. Ẹhẹn, vitamin D ne ifafa ọre uwu utun. Vitamin D ne ifafa. Vitamin D ne ifafa ọre uwu utun. A vbe gie ọnii ma, a vbe gie utun ma do. Utun. Ọrugbo, ọrọgo. Ọhọn. Utun, ne a ya le evbare. Emwa ni biẹ ka yi ma sa ma rrọọ utun. A die owa, a do a la, a do a lọ, a do a lọ baba, ize nọfua. Ekpe na tie ikpekperu. Ikpekperu, a do a lọ ba ize nọfua, a do osugbun tota yọ aro, ọ na tie owo, ne ma ya vbe ọghẹdẹ, ọ ya vbe ọghẹdẹ vbe uyan re, ọ ghi rhiẹnrhiẹn vbe agbọn. Ọkpa ẹre nọ, wa iran kọlọ utun vbe ugbo umwẹ wan o. Umwẹ wan. Utun ọkpa rrọọ na re, ọmwa utun ọkpa na re ọgbọmwa. Ọhọn na, ogiutun iran tie ẹre. Ọ mwẹ ni, nene emwi ne ogiutun, a rriọ, a rriọ ọgbọmwa. Ẹhẹn, wa iran wọlọ utun, wẹ ne iran ma ruẹn o. Erriọ ima ẹre ta sẹ na. Ẹhẹn, let us conclude. Let us conclude. Ẹhẹn. For our conclusion, the Bible says in Deuteronomy 8, verse 10, "When you have eaten and are satisfied, bless the Lord your God for the good land he has given you." Everything in this world God gave to us. When we have eaten and we are satisfied, we should thank God, praise God for the land, the good land that He gave to us. All these things are in the good land that God gave to us. Let us be wise for ourselves. Let us not be poor unnecessarily, because God has given us most things. Even if you didn't build a story building, if you know these things, you will live good life. You can pluck pawpaw from your backyard. You can pluck orange from your backyard. You can pluck bitter leaf from your backyard. And you will have the things you need for life. Let us not be looking for shoe, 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 clothes, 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 clothes. Those things are good, but look, look, look. Let's take it down. Enough is enough. And let us eat good food. And let us feed our children well. And they will grow up and be good people. You will know from their face, from their face, that these are well-fed children. Don't deprive your children of the good things that make their body strong. They won't be sick. When they eat well, they won't be sick. God will bless us forever. Amen. Ufomwẹ ghẹ mwẹ na. Ufomwẹ mwẹ. Wa gha re nẹ, ẹko na vuọn uwa nẹ, wa rhie ekpọnmwẹ ne Nọyaẹnmwa Osanobua ye otọ ne ọ maa ne ọ mu ne uwa. Ebe Deuteronomy wẹ oviegbe. Wa gha re nẹ, ẹko na vuọn uwa nẹ, wa rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua rhunmwuda otọ ne ọ maa ne ọ mu ne uwa. Otọ ẹma nẹ do, otọ ne ọ maa nọ. Otọ ne ọ maa nọ, a miẹn emwi ne ma otọ Ẹdo. Wa hẹ gia mu okan yan Osanobua Ẹdo, Ẹdo. Wa lahọ wo wo. Gia mu okan yan Osanobua. A miẹn ọkpa na rhie otọ vbe Ẹdo nẹ zọ. Iye ko rhiọnmwẹ o. Isi ne wa kẹ o. Iye ko via o. Iye ko uselu o. Iye ko gba o. Otọ Esan, otọ Ọwan, otọ Akoko Ẹdo, otọ Afẹma. A miẹn eke ne a na ke emwi ye otọ ne na ma, ne na zọ. Wa gia mu okan yan Osanobua. A ya gbe ta, a ya ye ẹvbo nọ, a ya viọ oka lele egbe. Eni Ẹdo ni khin Ẹdo. Emwi ne Osanobua wa viọ ne ọmwa na agbọn ya ma, mẹ ya wa lẹga ma. Ẹni ma to yo yo. Vberriọ ẹfe gba ma ọ gba ma yeke. Ẹdo, wa ha wa ẹdẹgbe na ọkpẹ. Eni bati, bati, bata, okpẹn sele, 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 ọni wẹ wa ru. Evba esi, u rhie vbe buẹ. Zẹ wan egbe o. Kuho iyeke uwa. Kanemo iyeke uwa. Gboiwo iyeke uwa. Vbe vbe khin, Ebafọ iyeke uwa. Ebe Aramọkhọ iyeke uwa. Usiẹ koko ne u gha rriọ, ne ẹvbo a re ẹbu, iran gha ma. Emwi ne a re ye egbe ọmwa, a ya so egbe ọmwa. Wẹ gha rhie emwi ne ọ maa, u khuọnmwi. Osanobua na gu ẹre khuọnmwi, isẹ, Ẹdo gha maa o, isẹ, wa hia ni rre ẹre na, uyi uwa gha miẹn. Osanobua fiangbe uwa ya fẹẹrẹ. Ẹdẹghe uwa o. Paul Ẹghareva, ọtẹn mwẹ ọbokhian, Elizabeth Ẹmọrẹgie, uwa ma o. Koyọ, Cynthia Osaro, uwa ma o. Jasi Jazz, Eleanor, Godwin, Noah, Grace, those Idehẹn. Uwa ma o, Osanobua fiangbe uwa o. Ẹdẹ Friday, wa gia vbe a dee, na do tọ ọghe Ẹdo. Eni na he, ẹ ma guan kan dẹdẹ. Eni ne Ẹdo he, ẹdẹ Friday. Thank you all for coming today. And I believe we are blessed together. On Friday, we'll come back together and speak Edo language. We'll be talking about the names, the Edo names, how to spell them, and what they mean. That will be on Friday. Take care. God bless you. I'm glad you came today. God will bless you for the hour you have come to spend with me, because I'm doing God's work. God will bless you in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. I will see you on Friday. Amen. Amen. Magdalene, no get o. Koyọ, koyọ, ọbokhian o. Koyọ. Wa hia, ọ khian khuẹ o. Afiangbe Osanobua gu wa hia fẹẹrẹ. What you did today, go and give it to somebody else. Show it to other people. Share it, share, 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 share. Don't be tired of sharing. And bring a friend along with you on Friday. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Amen. Thank you.